şeydi mi acaba? Bunları yemek getirdin mi? Verdim ama yediler bayağı yavru Aferin, kedi. Allah razı olsun. Ne demek abla, senden de razı olsun. Bakalım bu yeni gelseydi var para vereceğim. Bunlar para vereceğim valla. Gel. Gel. Ne güzel yiyorlar. Yiyorlar bak. Al çocuğu. Korkuyor bir arabanın önüne gidiyorlar ya. Yok, aslında çok da çıkmıyorlar yolda. Geçen akşam ağzına kurtardım valla. 5 tane. Sağlıklılar bayağı, yani sıkıntıları yok şu an. Bakıyorum. Ha, tabii görmüyor abi. Perişan işte.